Milline on sinu igahommikune rutiin? Ärkan, võimlen, mediteerin. Kas sa oled kunagi trahvi saanud? Jah, 2 korda liiklustrahvid. Viimane riik, mida külastasid? Soome. Kelleks tahtsid väiksena saada? Näitlejaks. Sprint või maraton? Maraton. Poliitika on alati maraton. Kumb on mehe puhul olulisem? Kas tark pea või välimus? Tarkus ja tugevus. Raamat, mida soovitaksid sõbrale? Napoleon Hill, saatanat paljastades. Millis supervõimet sooviksid? Kontrollida emotsioone. Lemmik paik Lääne-Virumaal? Äntu järved Väike-Maarjas. Miks soovitad liituda Keskerakonnaga? Sellepärast, et Keskerakond seisab tugeva ühiskonna ja keskklassi eest.